Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ leh hk'aw cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve Liꞈ hpu taw hk'e leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 4 htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ g'awˬ shu laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ ve mawꞈ k'aw ha tehˬ htaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ leh bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ chaweh na heuˆ na g'a leh tawˇ hkawˇ awˬ ha shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ leh tawˇ hkawˇ awˬ to nyi ma cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ taˍ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ ve chaw hk'e leh, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ce. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ leuˆ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te leh g'a taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi ma hpfuhˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ te leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ nyi ma daꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'aw cawˬ te g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ cawˬ hk'e leh, nyi ma daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Nyi ma maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Hk'awꞈ ma e le k'oˆ k'o, teˇ nyi, shehˆ nyi, chaw yaˇ mawˬ kuiˬ awˬ ceh te g'a ve. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ k'o awˬ hk'e leh, teˇ yanˇ kaꞈ teˇ nyi ceh kaꞈ te maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'a, nawˬ leh ngaˬ maˇ co caˇ leh g'a taˍ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'a, nawˬ leh ngaˬ maˇ co caˇ leh daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a taˍ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha dawˇ law ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ leh ngaˬ maˇ cheuˬ ve puiˉ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'a, nawˬ leh ngaˬ maˇ cheuˬ ve puiˉ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ hk'e leh, hk'awꞈ ma cheuˬ hk'awꞈ ma puiˉ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ te leh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ peˬ pa maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ hkawˇ te leh cawˬ taˍ ve ce. Leh G'uiˬsha geh chehˇ taˍ leh tawˇ hkawˇ te leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ pfuhˇ laˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ peˍ pa laˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ taˍ htaˇ awˬ hk'e leh, te hpanˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te taˍ ve. Mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ ceh cawˬ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh, te hpanˍ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve k'awꞈ hk'e caw caw k'awꞈ te puiˉ leh k'awꞈ coˇ caˇ puiˉ k'o htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ te a ve daꞈ ve kanˉ, nawˬ leh ngaˬ maˇ coˇ caˇ leh te a ve hteˇ ve cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ ve ce, chaꞈ chiˆ jaˇ chehˇ sheˍ ve ce. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ hk'e caw caw coˇ caˇ leh te a ve daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, daꞈ la maˇ g'a, chaꞈ chiˆ jaˇ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ yawˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ pfuhˇ laˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ peˍ pa laˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve nawˬ leh ngaˬ maˇ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ yaꞈ la leh kanˉ te la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh aˬ htoꞈ ma te la le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ pa taw leh suh ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh maˇ shiˍ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ g'a suh ve tehꞈ chi hk'e te dawˇ ve, chi hk'e te k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve. Maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ suh ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te leh nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ htaiˍ hk'awꞈ a te leh yawˇ suh ve oˇ hk'e maˇ heˆ. Suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 9 maˬ kaˉ naˉ 22 awˬ hk'aw k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ laˬ hk'e awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ yuˬ leh tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a maˇ na chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ suhˍ sheˆ ve awˬ hk'aw lo suh hkanˍ ve awˬ hk'aw lo te leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ ve venˇbaˆ chi awˬ hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ ve maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ daꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ ve awˬ hk'aw lo suh hkanˍ ve awˬ hk'aw lo te leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ chi awˬ hk'e leh nyiˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ chi nyiˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpuˉ ehˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shaˉ pehˍ teˇ hpaˍ hk'awꞈ ma yuˬ leh tsuhˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu maˇ g'a ceˇ. Chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpuˉ ehˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon tsuhˇ hpu g'a ve chi awˬ hk'e leh, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ tsuhˇ hpu g'a ve k'o, yawˬ ehˉ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ nawˬ leh ngaˬ maˇ nyiˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpuˉ ehˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ceh tiˉ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ ponˬ ve hpehˇ ve tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˇ na tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ k'o leh, yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˉ ve awˬliˇtawˇhkawˇ 613 hkawˇ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lonˉ ma cawˬ hk'e leh, 10 hkawˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˉ ve awˬliˇtawˇhkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la laˇ k'o k'o maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ na yuˬ leh shaˍ g'aꞈ te law k'o shaˍ yaꞈ e ve. Awˬliˇtawˇhkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ na yuˬ leh shaˍ g'aꞈ te law k'o shaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma zuhˆ tuˬ hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ teh a ve awˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ te a laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, te biˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a ma hpehꞈ la ve k'o, nyi ma zuhˆ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la ve. Tawˇ pa haˉ te k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le tcuh a ve tawˇ 23 hkawˇ cawˬ ve yoˬ. 23 hkawˇ chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve 23 hkawˇ cawˬ ve chi ve aꞈ, teˇ hkawˇ awˬ te leh awˬ kaꞈ nu nyiˇ hkawˇ aꞈ maˇ te laˇ law k'o leuˉ leh nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha chaw yaˇ teh a laˇ ve, chaw yaˇ awˬ hk'oˆ teh a laˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ 10 hkawˇ cawˬ ve. Awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ chi ve aꞈ lo g'awˬ g'aꞈ te leh awˬ ngaˇ hkawˇ te g'a-oˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ hkawˇ te maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'awˬ g'aꞈ te leh awˬ hk'e leh k'awˇ hkawˇ te g'a-oˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawehˇ htaꞈ te maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ yaꞈ peu-eˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ cawˬ taˍ ve oˇ ve aꞈ, k'awˇ hkawˇ hk'a gaˬ te g'a leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawehˇ te maˇ g'a law k'o kaꞈ, hk'a peu-eˬ paˆ hpoˆ peu-eˬ ve ceˇ, hk'a peu-eˬ yaꞈ peu-eˬ ve k'oˆ ve. Awˬ kaꞈ nu chaw aꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ, haˉ chaw haˉ paˆ maˇ g'a te, shu aꞈ maˇ g'a heˍ lehˬ, shaˉ hoꞈ aꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, laiˉ ceuˬ k'oˆ taˍ ve k'awˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ te g'a peuˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ leh meuˇ shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ lai k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ g'aꞈ te maˇ g'a. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, shu mawˇ aꞈ maˇ hk'awˇ puiˉ k'o htawˇ kaꞈ le, shu ve aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ hiˉ yuˬ puiˉ k'o htawˇ kaꞈ, chaw aꞈ maˇ tiˇ pehˍ puiˉ k'o htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ shu ve daꞈ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ, sheˉ lai ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh tawˍ maˇ g'a cawˬ ve le. Shu ve awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ g'a sheˉ lai k'oˆ taˍ ve, shu miˇ ma mawˬ a laˇ ve maˇ k'oˆ le, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ mawˬ a laˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ne. Yawˇ htaꞈ g'a law k'o hk'awꞈ ma awˬ bon cawˬ naˍ, hk'awꞈ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ naˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, hkui sheh laꞈ sheh maˇ te k'oˆ htawˇ, mehˆ shiˍ nyi leh venˇbaˆ te yaꞈ puiˉ ve, sheˉ lai ve teˇ ceuˬ aꞈ cuˇ leh te yaꞈ puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ cawˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e coˇ caˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ nyi leh, shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ nyi leh le, yaˇ miˇ htaꞈ nyi leh te yaꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ hui cawˬ hk'e leh yaꞈ-oˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ nyi leh te yaꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ to teˇ to ma hk'a peu-eˬ moꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ k'ehˉ baˬ-oˬ ceˇ. Mehˆ shiˍ teˇ pehˇ luˬ ve aꞈ g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve awˬ to moꞈ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ g'a gaˬ ve cawˬ leuˉ leh daꞈ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chi hk'e k'oˆ taˍ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chi hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, yawˇ hui hk'aˇ nawˬ yawˇ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve, yawˇ hui hk'aˇ nawˬ yawˇ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e g'aꞈ te g'a ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to yawˇ coˇ caˇ leh maˇ g'a mehˍ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ hk'e leh, tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve, Nawˬ hui ve awˬ to teˇ to ma moˍ naˆ hoꞈ g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui mehˆ shiˍ teˇ paˉ g'a sho-eˬ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui ve awˬ to teˇ to ma moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve laꞈ sheh teˇ paˉ g'a sho-eˬ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, chaw yaˇ cawˬ hk'e leh, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ coˇ caˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. A shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a, daꞈ ve kehˬ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ pon hkanˍ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˉ chaw yaˇ cawˬ hk'e leh hk'aw hk'e cawˇ cawˇ daꞈ awˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˉ 23, 24 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'aꞈ maˇ mi taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh coˇ caˇ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh awˬ hpfuhˇ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˉ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˉ hteˇ ve cawˇ ve te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Nawˬ leh ngaˬ maˉ maˇ daꞈ ve te kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ te g'a kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te leh g'a taˍ ve hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˉ coˇ caˇ leh g'a ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. To paˍ aˉ teˇ maˬ te law k'o le, yaꞈ nyi liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ suhˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˉ ve liꞈ k'oˆ aꞈ yuˬ leh nawˬ leh ngaˬ maˉ puiˉ ve ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu leh, lawˇ suh aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ suh maˇ heuˆ. Lawˇ suh haꞈ yuˬ laˇ maˇ g'a. Saˍ laꞈ ma haꞈ yuˬ laˇ g'a tuˬ awˬ pon cawˬ hk'e leh, liꞈ na ve awˬ yanˇ, hkawˇ suhˉ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ piˇ laˇ taˍ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˉ bvuhꞈ keu htaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ shawˍ laˇ ve nawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ, nawˬ g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ hk'awꞈ maˇ heˆ g'a kaꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, yawˇ piˇ laˇ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo, liꞈ na k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu htaˇ leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ htaꞈ a maꞈ shawˍ laˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˉ hk'aw ka ve laˇ ve liꞈ k'oˆ aꞈ bvuhꞈ leh yawˇ aꞈ piˇ ve cawˬ hk'e leh, yawˇ shawˍ laˇ maˇ hpehꞈ. Chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˉ aꞈ daꞈ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve cawˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˉ aꞈ daꞈ ve chaw shawˍ laˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˉ te g'a ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh te htaˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shawˍ laˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˉ hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ taˇ ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ hk'awꞈ ma taˇ kaꞈ taˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve, ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve cawˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh taˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh te a ve daꞈ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh ga piˇ a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaˇ leh ceh tiˉ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh te taˍ ve, taˇ taˍ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh ga piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, aˉ hpeꞈ shiˍ teˇ shiˍ taˇ g'a kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon cawˬ maˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawehˇ ceh taw piˇ g'a kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon cawˬ maˇ mehˍ ceˇ. Hehˆ paˍ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, 不能不得赏赐 k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ bon cawˬ maˇ g'a maˇ hpehꞈ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te taˍ ve yoˬ law k'o, aˉ hpeꞈ shiˍ ehˉ teˇ shiˍ taˇ piˇ g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawehˇ taw piˇ g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te taˍ ve awˬ bon oˇ ve cawˬ hk'e leh maˇ g'a maˇ hpehꞈ ceˇ. Teˇ nyi g'a k'awꞈ g'a tuˬ ve, k'awꞈ g'a tuˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ hk'awꞈ ma coˇ caˇ leh te g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ law k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ maˇ g'a. Nawˬ hk'awꞈ ma taˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh taˇ ve maˇ heˆ k'o, awˬ bon maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˇ naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui ve nyi ma co ha awˬ to biˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha cawˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ yawˇ a loˍ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ k'oˆ, tu kaꞈ mui kaꞈ k'ai kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e htaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.